Nyob zoo ib tsoom nam tsoom txiv, tsoom kwv tsoom tij, tsoom phooj tsoom ywg nyob tom vaj tom tsev na. Kuv rov qab tawm lug rau saum huab cua no. Hnub no yog lub 6 hli ntuj vas thib 16, tam sim no yog 9 moos 16 lawm na. Tu sab tag kis no muaj ntsis muaj teeb meem rau kuv rau qhov kuv lub qhov muag na, nag hmo thaum kws thaj tsam 4 5 moos ntawd txawm cia li zoo li kws plooj kag qho zoo cas nplooj qhuav nyob no ces kuv sab qhov muag no muaj ntsis plooj na, ces sab no tsis tshaj pum kev zoo tag tag, sab no yog sab pum kev dlua li kws sab ntawm no. Txawm li cas los xij peem os, kws kuv kuj xaav tas nyaj hnub puas yuav pluj moos, qhov no kuv tsis paub, kuv tsuas xaav xwb na. Tag kis no thaum kuv yuav tuaj ntawm no thaum 7 moos tawm no na, yog kuv tus ntxhaav yog kws tus ntxhaav tag kis no yog 69 xwb. Kws kuv yuav ntsuag ntshaav thaum 7 moos 30 ntawd yog 69 na, kuv tsis noj dab tsi, kuv tsuas haus ib pas dlej lug lawv cov tshuaj kws kuv pum, kuv muab qha tawm rau mej lub as thiv taag lug lawm. Hnub no kuv has rua mej tas yog tshuaj rau qhov peb tsis muaj lug Moob lwm yaam yuav has lawm no ces kuv txhad li has li ntawd lawm. Tab sis nwg tsis yog tej nyuag cag maab cag ntoo, tej nyuag tawv ntoo, tej nyuag txiv maab txiv ntoo xwb na. Es kuv txhad li coj lug ua li no. Es tam sim no kuv yuav muab ntsuag saib rua sab npaum li cas na. Peb txhad li paub tas tus ntshaav na nyob hauv koj lub cev koj tsis noj dab tsi los nws yuav hloov li cas. Peb txhad li paub txug peb txuj sa, lub neej txuj kev noj kev nyob hab kev khwv kev moog lug na. Ua cas tej thaum ces txawm tsis kam dlha leb hab no. Tam sim no yog 77 xwb na, rau qhov tam sim no yog 9 moos 19 los 9 moos 20 ntawd lawm, 77 xwb os. Mej xaav saib 69 77 nws twb dlha npaum li cas na. Kuv haus tuab pas dlej lawv cov khoom kws kuv muaj kuv noj tag kis no thaum 7 moos 30 ntawd xwb na. 6 moos 30, 7 moos 30 xwb. Es nws hloov li no xwb, mas tus ntshaav qaab zib nyob koj lub cev yeej tsum hloov mus hloov lug. Tab sis yog mej cov ntshaav qaab zib na nyob zoo li kws kuv li no ces mej sawv tsis tau na no has lug hab mej ua tsis tau cov hauj lwm no lawm. Kuv yeej ntseeg li ntawd, vim qhov kuv ua tau yog muaj tuab cov khoom zoo kws kuv tau tsim tau lug es kuv has tas yog tshuaj, es kuv twb muab lev npaum taag hab qha rau mej taag lawm tas yog zoo li cas. Es dhau no moog no ces peb yuav mus nrhav zaub mov lug noj lawm na. Ces tom qaab ib xuab moos kws noj zaub mov lawm tus ntshaav qaab zib yuav sab npaum li cas, qhov ntawd kuv mam li qha rau mej. Tab sis hnub no na kuv yuav muab qha tas lub as thiv no nws zoo li cas rau kuv, rau qhov lub as thiv kws tau xyaa hnub lug no na nws tsis zoo rau kuv. Qhov tsis zoo no mas vim kuv tsis xwm neej na, kuv tsis xwm neej ces kuv tus ntshaav mas hloov sab hloov phem txhua yaam txhua tsaav li. Yog qhov yuav hloov phem kuv yuav qha me ntsis rau mej tas yog tim dlaab tsi na. Hnub Monday os, kws thaum lub vas thib 10 na, yog 88 xwb na, rau qhov mej saib os, hnub Sunday kuv ntsuag kuv tus ntshaav qaab zib rau mej, kuv qha rau mej na, nws phem npaum li cas na. Es kuv tub qha rau mej taag lawm nyob rau huv YouTube. Yog li ntawd hnub Monday thaum 9 moos mas kuv moog ua tsis tau hauj lwm os, ces kuv sawv lig lawm na, kuv sawv lug ces twb 9 moos moog 40 lawm kuv mam ntsuag ntshaav. Ces kws yog 88 xwb na. Tab sis thaum tsaus ntuj 5 moos no na, kuv tus ntshaav qaab zib nyob 136 na thaum 5 moos, nws tsis zoo rau kuv li na. Tab sis txawm li ntawd los yeej tseem siv tau hab. Tab sis hnub Monday tsaus ntuj ces kuv nrhav tshuaj noj hab kuv moog yuav Moob cov tshuaj kws Moob has tas tshuaj xuv es tuaj Thaib teb tuaj es ntim nyuaj nab nyuaj nab muaj peb plaub lub nyob huv na. Kuv noj cov ntawd taag hnub Vas thib 11 thaum 5 moos sawv ntxuv ho ntawd kuv mus ua hauj lwm na, kuv tus ntshav qab zib 271 na. Kuv tsis noj dab tsi lawm, sab npaum li no na, kuv qha rau mej na, tsis yooj yim. Peb noj tshuaj peb ua tuab zoo xeev na, peb cov tuab neeg muaj ntshav phem. Kuv mus ua hauj lwm rov qab los txug tsev na, nws tsis zoo li. Thaum 2 moos txug 3 moos, thaum 3 moos no no mas yog 236 na, tsis kam nqig os. Tab sis kuv mus ua hauj lwm ces kuv sab heev na hab rov qab mob kuv lub dluav mob ua npaws na, ces kuv rov qab noj tshuaj dlua, kuv xaav tas yog dab tsi tas, rov qab noj cov tshuaj qub na. Thaum sawv ntxuv 5 moos hov na, yog 242 na, nws tsis zoo li na. Kuv tsis noj taug dab tsi lawm na, kuv twb poob phau, ib vas thiv no kuv poob rau phau lawm na. Kuv nyuam qhuav kiv tau kuv xav li paub li ntawd. Ces thaum kws kuv mus ua hauj lwm rov qab los txug tsev na, tseem nyob 120 na. Thaum 2 moos 30 nyob 120 na, nws tsis zoo rau kuv na. Yog li ntawd kuv txav txim sab tsis noj tshuaj, cov tshuaj peb Hmoob tas cov tshuaj xuv cov tshuaj thaij no na. Hnub vas thib 13 na, thaum 6 moos sawv ntxuv no na, kuv tus ntshav qab zib yog 66 xwb ne. Yog li cas? Ces yeej yog cov tshuaj thaij hov no xwb. Vim li cas cov tshuaj thaij peb noj ntau es cov tuab neeg mob ko taw vwm zoo na, mej cov tes taw nkhaus taag lawm na, yog dab tsi na? Ceev faj tsis taag li ntawd ces ib co neeg noj cov tshuaj no na, lim ntshaav na, lub tsaus tuag na, yog dab tsi na? Cov tshuaj no mus tua xwb na, mas ua rua peb nyuaj sab os. Yog li ntawd hnub vas thib 13 ntawd kuv rov qab mus ua hauj lwm lug txug tsev na, kuv tus ntshaav yog 118 xwb ne, thaum 4 moos na. Nws zoo li ntawd, yog li ntawd hnub Thursday ces kuv mus ua tsis tau hauj lwm lawm hab, tab sis hnub ntawd na kuv tsis noj cov tshuaj phem hov ntawd lawm tab sis kuv mob na. Yog li ntawd kuv tus ntshav qab zib yog 131 na. Rua qhov mob mas ntshav qab zib tsis kam nqes li hov. Thaum tsaus ntuj na, twb yog 3 moos tawm ntawd kuv tus ntshav qab zib tsis kam nqes li os. Rua qhov hnub ntawd kuv nkeeg ces kuv tsis noj kuv tej tshuaj li lawm hab, pw ib hnub li hab, nws nyob 128 na. Ces lug rua hnub vas xuv vas thib 15 na, kuv tus ntshav qab zib na yog 87 xwb na. Thaum yog 87, thaum kws 8 moos hov na, tsis yog hnub vas xuv, thov txim na, hnub vas xaum na, rua qhov hnub vas xuv yog 31 na, rua qhov hnub ntawd kuv sawv mus hauj lwm kuv tsis noj dab tsi hab, rua qhov hnub Thursday mas kuv tsis noj dab tsi lawm, rua qhov kuv sab heev lawm ces mov los kuv noj tsis taug lawm, ho tshuaj los kuv noj tsis taug lawm ces kuv tus ntshav qab zib txhaj nyob li ntawd. Ces hnub vas xaum na, thaum 8 moos sawv ntxuv ntawd yog 87 xwb na. Ces nag kuv moog tawm rooj, kuv cov neej tsaa puab muaj noj muaj haus ces kuv moog ib hnub os. Tab sis taag kis nuav yog 69 hab mej tub pum kuv nyuam qhuav nruag na, nuav yog 77 xwb na. Es kuv yuav moog noj moog haus, kuv yuav tso mej le nuav, ib ntsis kuv moog noj taag lug, peb yuav moog noj rua tom puab tas buffet tom lab suav na. Hnub nuav peb txav txim sab moog noj tom lab suav, es coj cov khoom tod coj lug nruag saib tus ntshaav yuav phem le caag. Es kuv mam le thaam qha rua mej tas zoo le caag, kuv tsis paub le na. Noj taag kuv txhad le yuav tsum kuaj, peb yuav tsum siv lub cav nuav kuaj txoj ntshaav, tus ntshaav qab zib mas peb txhad le txhom tau tas tsim nyog peb noj yaam twg txhad le zoo na. Nag kuv yeej noj tej yaam kws kuv nyam noj, noj tej nyuag zaub puab ua me ntsis, zaub nyoog na hab tej nyuag fawm kauv qhov me ntsis, tej le ntawd. Ces dlej mas haus tej yaam zoo zoo xwb, tab sis ib yaam tsis zoo, ces yog kuv yeej haus npias hab na. Tab sis tuab neeg ntshaav qab zib kuv, kuv kaam haus npias ces kuv has rua mej tas hu dlej ca mas tuaj qho kws peb cov txoj ntshaav tsis zoo ces cov ntshaav txhawv plawv xwb. Tab sis kuv caam khoom yog ib yaam zoo le kws kuv ib txwm has rua mej tas zoo le cov xu npu ntxuav kuv cov hlab ntshaav na, nws khoob taag lawm, kuv haus dlej ca no nws txhad tsis muaj teeb meem rua kuv xwb na. Kuv zoo sab ntau, ib ntsis peb mam le rov qab sib ntsib dlua na. Nyob zoo na. Zoo sab na, kuv muaj ib tug kwv tij nuav, hnub nuav nws tuaj nrug kuv ua rua hov ntawm no, rua qhov nws tsis muaj ntshaav phem os. Ces peb yuav ua saib tus tuab neeg tsis muaj ntshaav phem hab tus tuab neeg muaj ntshaav phem no nws yuav txawv dleb npaum le caag, peb txhad le paub npaaj rua peb tug kheej tas peb yuav tiv thaiv le caag peb txhad kom yeej na. Cov kwv tij phooj ywg sawv dlawg saum huab cua yam zoo sab ntau, hnub nuav kuv tuaj ntawm ib tug kwv tij nuav, nws has txug nws cov ntshaav phem na, nws yog ib tug tuab neeg muaj ntshaav phem, ntshaav qab zib yom. Ntshaav qab zib. kuv tsis muaj ntshav qab zib. Kuv yog Saub Ntsuab, kuv yuav tuaj testify los yog qha rua mej sawv dlawg tas peb yuav tau hlub peb lub cev npaum li caag, hab peb yuav tau saib xyuas peb lub cev npaum li caag. Kuv tsis muaj ntshav sab, kuv tsis muaj ntshav qab zib, kuv yuav coj lug prove rua mej has tas tug muaj zoo li caag, tug tsis muaj zoo caag no na, es tso Yawm ua tug ua. Tom qab muab tso no. Cov tsis laib lawm. Kuv lub qhov muag tsis tshee paab kuv pes tsawg tag kis no lawm. Koj saib yog le tsis muaj na, yog nyob 83 xwb na. Txhob lam taug lam ua. Tes 83 no yog cov tuab neeg kws tsis muaj nrhav qab zib nyob tau le nuav tes nws yeej tsis tshaib plab tsis ua le caag le na. Tes khov kho le, tab sis tug nrhav qab zib yog mej ca qeg tshaj no tes mej lub cev khov tsis tshee heev xwb. Kuv muaj ib tug kwv tij nws muaj ntshav qab zib, mas nws tej chim mas nws tshaib tshaib plab ces nws qaug sab luv le lawm, nws puas muaj tseeb lawm hos? Cov ko ces faaj tshaj plaws na. Tsis muaj tus tuab neeg kws paub qab hau hab txawj tu koj nyob ze koj tes tus ntshav qab zib yog tus tuab neeg muaj ntshav qab zib na, 80 rua 70 rua 60 xwb tes nti tsis tau lawm na. Tshaib heev hab qaug li koj hab tshaib plab heev. Ib qho ntxiv na, qhov teeb meem yawg muaj mas yawg nyuaj sab heev rua qhov tas yawg has lug lug txaj muag na, yawg ua tsis tau quas yawg lawm. Ces yawg chim npau tawg heev, yawg has mus ntsib thaj maum mas yawg tas xaav tuag rua qhov ntsug tsis tau quas puj pw lawm. No puas muaj tseeb lawm hos? Muaj tseeb na, tab sis hov ntawm kuv mas kuv tsis ntshai na. Hov ntawm kuv no ces kuv lub zug txiv neej kws kuv muaj 65 xyoo no, yog muab xam rua thaum tus tuab neeg 65 xyoos es muaj ntshav qab zib hab tus tuab neeg kws 65 xyoos tsis muaj ntshav qab zib hab no ces kuv lub zug txiv neej kuv nyob tug yeeg. Kuv ua neej ntsug kuv tus quas puj hluas hluas 20 30 xyoo no xwb. Cov kwv tij phooj ywg cov nyob tom vaj tom tsev kws muaj ntshav qab zib yom, mej yeej hnov ib tham txug has tas qhov xiam ntawm quas yawg es muaj ntshav qab zib yog tsis ua quas yawg na. Nuav mas has lu lug txaj muag, has lu lug zoo noog zog, tiam sis lu lug tshawv ces tsis tawv no na. Es mej yeej paub has tas yawg twb has tas yawg muaj 60 tawm xyoo nuav lawm, yawg tseem khov kho, tseem ua tau quas yawg. Yog leej twg muaj cov teeb meem li nuav tuaj ntsib yawg na, yawg muaj qhov solution los yog qhov yuav lug mus keb plaws tau rua mej sawv dlawg. Es vaam hab ca sab tas mej monitor saib yawg cov clip hab cov resource kws yawg muab rua mej sawv dlawg hov, peb yuav tau paab peb lub tsaam thawj, peb lub cev tsis ua hauj lwm rua peb lawm, mas nws yuav tsum muaj tshuaj, nws muaj tej lab theej theem hov ua rua kom kuv peb moog tsaws tug qauv mas peb lub cev has rov qaab muaj zug na. Koj tshuav zaj ntxiv hab. Koj has tas peb le nuav xwb ces xaav paub has tas saib tom qaab kws koj moog noj zaub noj mov taag koj lub cev cov ntshaav ho dlha hloov li caag, ho kuv lub cev ne nws ho dlha hloov li caag. Ob qhov no ob qhov piv txwv hab qha meej tseeb rua puab sawv dlawg paub has tas tug neeg kws nws muaj ntshaav qab zib no mas nws cov ntshaav mas nws up and down yom, nws dlha moog dlha lug le yom. Qeg tshau lawm los tsis zoo, sab dhau lawm tsis zoo yom. Ua tug neeg tsis muaj li kuv ne, nws ho cov ntshaav noj tau sab npaum li caag ho poob qeg npaum li caag. Ob tug no coj lug piv txwv puab sawv dlawg paub yom. Qhov ko yog qhov tseem ceeb heev na. Ua le no peb Moob txhaj le paub has tas peb yog tug kws nws hlub nws tug kheej na, peb tsis has tug kws nws tsis txawj hlub nws tug kheej os. Tug kws nws txawj hlub nws tug kheej no tes nws txhaj le paub txaav lug tas peb yog ua dlaab tsi peb txhaj le muaj txuj sa ntev nyob lub nplaj teb no. Zoo sab ntau na, yog peb rov qab sib ntsib ntsis. Tam sim no noj mov tas lawm na, peb tos mus txug tim qhov chaw thaij duab ces yuav thaij duab peb saib xwb. Tej zaub mov qab npaum no kuv yeej tsis paub tas nws yog zoo los yog phem los cas, lub cav no yog lub tseem ceeb tshaj plaws, es txhad li txhom tau tas yam noj no yog tsim nyog noj npaum li cas los puas tsim nyog noj npaum li cas, es peb tau txawj txuag peb tus kheej xwb. Qhov no yog qhov tseem ceeb. Peb yuav tau tuaj zoo saib cov no, kuv xav tas nyob rau hauv YouTube mas tsis yog ib leeg li xwb, peb coob, tam sim no suav dlawg yam kws suav dlawg yuav tau txuj sa, yam kws yuav tau muaj lub neej uas nyob khov kho, nyob tau lub sab qab lub neej tug quas yees peb tsis muaj, tab sis mas cov kws suav dlawg yuav mus has phem has zoo ib puas tsav yam kws yog yam kws tsis zoo es peb poob nyaj no peb suav dlawg ua. Tab sis txawm kuv has li no los, kuv ua li no los kuv yeej poob nyaj hab, tab sis mas kuv poob nyaj tsis muaj nuj nqis, qhov no yog qhov tseem ceeb. Tab sis yam kws mej mus ua poob nyaj tsis muaj nuj nqis no ces peb khwv nyaj txag tsis yooj yim. Luag tej laug ib txhia tas txiv ntoo nyob chaw sab, nyaj txag nyob tswv kev. Yog li ntawd peb khwv tau, peb tau txawj siv cov nyaj txag no rau pab tau peb txuj sa, peb thiaj li tau lub neej kaj sab na. Ua li cas los ib plag kuv mam nrhiav saib, tam sim no twb yog 12 moos tawm ces kuv yuav muaj dlej num mas ib plag txiav tsis tau ib xuab moos kuv yuav nrhiav saib, zoo sab tsis peb sib ntsib os. Cov kwv cov tij, cov nam cov txiv nyob tom vaj tom tsev na, kuv moog noj mov me ntsis tim buffet lug lawm tim lab suav noj lug na, es kuv lug kuaj kuv tus ntshaav saib nws yuav sab npaum li cas rau mej saib na. Peb ua neej nyob es yog yus txuj sa es yus saib puas ntsis li xwb no puas nyuaj hab? Ua nyuaj heev kawg, tsis yooj yim kawg. Yuav ua caag txhaj li dlim qhov kws tas tsis laib kuaj no? Tsis muaj hnub dlim lawm. Yog li ces yuav tau thev khes mus xwb lawm yom? Koj yuav xaav tau txuj sa, muaj txuj kev noj qab nyob zoo ces yuav tau kuaj tag mus lawm xwb. Tam sim no yog 215 na. Rau qhov yog ua xeem thaum 12 moos no thaum peb noj mov tag twb tsis tau txug ib xuab moos na, nws tus ntshaav txhaj li nce zuj zus mus li no. Yog li no na peb saib ntxiv mus, es kuv hais rau mej tas nws tsis yooj yim hlo li na. Noj dlaab tsi los peb tau ceev faj xwb os. Dhau li no no ces mej yuav tau ntshav kuv, muaj yam khoom zoo txhaj li paab tau mej, mej txhaj li tsis ntshai li kws kuv. Yog tsis li no ces kuv hais rau mej tas tau tus nam tsev zoo ces mej muaj lub neej ua mej taug kev los qab sab, tab sis tau ib tug nam tsev tsis zoo ces naj nub tsuav ua li kws luag tsuav zaub npua ua tshais ua mo rau, yog mus pub npua xwb ces tu sab heev na, kuv tsuas hais li ntawd xwb os. Es kuv ntseeg tas mej yuav nkag sab zoo heev. Cov kwv tij sawv dlawg yog mej yeej pum tau hais tas yog cov ntshaav tag kis no yog 77, tab sis no yog 215 lawm na. Yog mej cov nyob tom vaj tom tsev leej twg muaj ntshaav qab zib ntshaav sab tiv tauj yawg na, yawg tus xov tooj yog 612, tes 201, 2438. Mej paub tas quas puj hluas xab maim no toob kas peb quas yawg lub zug, yog tsis yog li ces ntxuav tag dlav ib plag ces poob khis khis khav xwb na. Ces thaum hov ces hmo hov peb yuav muaj teeb meem ib hmos ces pig kis ib hnub li na, cas yawg kuaj kuv tag kis no peb kuaj kuv yog 83 yom, kuaj kuv seb peb mus noj mov ua ke tag seb zoo cas na. Kuv mas kuv tas kuv tsis tau mob li no tab sis thov kom yawg kuaj tau txhob has dlaab tsi phem, yog has phem ces kuv ntshai hab no na. Thov kom kuv nyob rau 120 lug no xwb. Koj, hnub no kuv lub qhov muag tsis zoo, koj pab kuv, kuv tau cov ntshaav. 172 na. Ye sai heev li na. Ye kawg los 100 li os, los yog yuav luag 100 li na. Es mej xaav has tas nyob li kuv no na, twb tsis tau muaj tug symptom no na, es kuv twb nce npaum li no na, tsis tsim nyog peb mus noj cov zaub cov mov kws qaab es muaj muaj cov grease hab muaj muaj cov khoom qaab qaab heev na yom. Cov hov nws tsis zoo rau peb lub cev hlo li yom. Tsis zoo li na. Tsis tas li ntawd kuv qha rau koj, tsis yog kuv yuav hem koj na. Koj lub cev yog tsis muaj ntshav qaab zib ces koj noj mov tag mas yeej tsis sab npaum li no na. Tsis dlhau 130 koj txhaj nyob tau. Cov quas puj puab mus kuaj ntshav qaab zib na, es puab kuaj puab muab poom qaab zib rau nws haus na, yog dlhau 130 ces puab tsis yuav li na. Tab sis koj li na, noj mov xwb na, twb tsis tau cov qaab zib na, es twb nce rau 170 no lawm na. Ces txhais tau tas koj ceev faj li na. Yog koj tsis ceev faj ces cas txug lub caij zoo li kws kuv no ces kuv has rau koj tas koj tsis pum qaab yog ua li cas. Tuab zoo tsom quas puj rau tuam yus poob txaj hab no xwb. Qhia mej sawv dlawg yeej paub zoo lawm yom, mej paub tas peb cov quas yawg thaum twg muaj ntshav qaab zib ces yug tsis ua txiv neej lawm na. Thaum twg yus tsis ua txiv neej lawm ces yus tsis kam ntsug quas puj pw lawm. Thaum tsis kam ntsug quas puj pw lawm ces quas puj yuav hloov siab ntawm yus, ces lub neej yuav puas tsuaj puag ntsoog, ces yuav muaj teeb meem na. Tiam sis yawg muaj ib qho solution coj lug paab rua peb txuj kev nyuaj sab nuav. Tseem ceeb tas saib koj puas saib koj tus kheej muaj nuj nqes, koj puas take care koj. Piv txwv li nuav, yog koj yuav tau ib lub tsheb tshab tshab, koj tsis tu, tsis hloov ua, tsis monitor koj lub tsheb hov, tsis ntev lub tsheb tshab tshab tuag li na. Peb lub cev los zoo tuab yaam. Nyob li kuv no kuv twb tsis paub has tas kuv tsis muaj, tab sis kuv ntseeg has kuv tsis muaj. Koj saib kuv twb nce txug 175 ne, ho yawg yog ib tug muaj lawm, tab sis yawg monitor yawg lub cev zoo nkaus lub los fais na. Tag kis no yog 77 yom, tam sim no yog 215, yawg nce ntau tshaj kuv ne. Ho kuv yeej nce hab, kuv nce tsawg tshaj yawg tab sis kuv twb tsis mob lawm. Yog li tsim nyog peb yuav tau saib peb txuj sa kom muaj nuj nqes. Es yog leej twg muaj teeb meem has txug ntshav sab ntshav qab zib, ntsug Ntxoov Ceeb tham na, yawg yog lub hauv paug hab txuj hau kev kws yuav pab tau mej sim zoo rau tsis sim na. Mej sim tsis zoo los tsis ua cas, nothing hurt, tsis raug mob li. Ho mej tsis sim es mej yuav cas paub? Ntsug yawg tham yawg haj paub. Txhais tau tas tam sim no koj paub no lauj. Koj hais koj rau kuv ntshai hab lais. Tsis tau yog kuv hem koj tab sis kuv, koj ceev faj li na. Lu lug ceev faj li ntsis na. Peb paub tas tuab neeg ua tsov ua rog tim Nyab Laj yuav tuaj tua li xwb na. Ces qhov no yog qhov tseem ceeb heev lawm. Tsis ntev no peb coj cov tuab neeg ua rog tuaj saib puab ceev faj puab ceev faj cov na, tsob pw raug zus rab phom mas npaj rawv yog qeb lawm xwb na txhav li. Ces koj tes naj nub no tuav rawv rab phom lawm hab lais. Koj rov qaab qhwv fais ib qho kws has tas twb tsis mob li kuv no yog yuav tsum yog noj mov tag nce txug pes tsawg xwb? Tsis pub dlhau 130 lawm na. Nkag sab los pom, kuv 175 os, ces twb tshaj no 40 tawm ho ne yog. Ces qhov no rau tod ces yog koj noj quas zug ces ib nub ntxiv los ib teeb ob teeb ces ntxiv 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 moog li na. Ces yog kuv hnub nyoog 60 xyoo ces ua tsis taug quas yawg os. Ces thaum ces kuv txuj kev nyuaj sab yuav tuaj na ces ntau yaam heev os. Tab sis txhob txhawj, muaj Ntxoov Ceeb. Peb sawv dlawg yuav tsum thwm has tas txuj sa hab yus tsev neeg tseem ceeb mas yus ho xaav khuv yus os. Yus xaav tas qaab heev ces noj tug thaum twg yuav nub hov, tsau thaum twg los mam li tsum no ces peb tsis yeej li na. Zoo sab ntau tau ntsib koj nub nuav es ua koj tsaug kws koj tham ntau yaam rau peb na. Vam hab ca sab tas cov kwv tij neej tsaa nyob tom vaj tom tsev puab pum qhov clip no es puab muab puab txuj sa saib tseem ceeb, puab tuaj ntsib koj es koj has tau kev cawm puab txuj kev kws dlim lug cov ntshav qaab zib thiab ntshav sab hov yom. Koj yeej paub tas koj yog ib tug neeg muaj cov hov lug, tab sis naj nub nuav koj pheej muaj quas puj me nyuam, muaj me nyuam quas zug ntxiv moog na yom. Koj has tas lub tsawg hli no koj yuav tau ib tug hab lais. Kuv tseem tau ib tug mos ab lais. Qhov no yog ib qho xuv xwm zoo kws koj noj koj cov tshuaj paab koj. Ok, ces ua tsaug ntau na, ua tsaug ntau, zoo sab ntau na. Zoo sab ntau li na. Mam sib ntsib rau.